بسم الله الرحمن الرحيم. Tunggu bagaimana orang yang menghisap rokok ganja atau rokok semata-mata. Yo, mudah tunggu pertanyaan. Terima kasih. Rokok dan ganja, kedua-duanya barang suci. Suci nyoe hana peugah desya, hana desya lé. Barangnya, rukok jeuet that langkeh, jeuet batal seumayang. Ganja jeuet that langkeh, jeuet batal seumayang karena suci barangnya. Jeuet that langkeh. Barangnya tu suci. Pakon? Gara-gara hana ayat, hana hadis yang menyatakan dia itu najis. Kecuali bak surat Al-Maidah ayat 90, "Innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu rijsun min amali syaitan." Hanya saja khamar itu dan bla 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 bla, boleh nyoe sebab khamar saja. Rijsun, najis, perbuatan syaitan. Karena cairnya, maka arak, makna khamarnya arak, maka geuanggap keu najis karena benda cair. Nyang keujeuet keue kalimatnya, keue kalimatnya. Arak nyang keuhareuem, innamal khamaru wal maisiru, judi, oleh wal azlamu, mengundi ngon nasib, wal ansabu, patung-patung, najis. Nyang najis dah arak. Man judi nam najis. Hana, sabab kon barang cair. Patong nam najis? Kon. Sabab kon barang cair. Peue cit? Desya sagai taseumah, desya sagai tameu'en bak surah judi. Teuma ban hana najis, kiban teuma ka keujeuet batal seumayang. Piep nyan kaul ka laén. Ganja, rukok meunan cit. Kita bahas rukok lé. Rukok lé, sebab kamoe peunyambut. Rokok. Ha, rokok. Bak kitab Bajuri. Kitab Bajuri nyan karangan lama. Ada lima hukumnya. Sehingga kutip lé Syekh Wahbah Zuhaili bak kitab Fiqhul Islami wa Adillatuh. Kutip hukum nyang limong boh nyan. Nyang peureulée tanyoe, peue hukum? Ya, kemudian. Sigohlom tajiwoe peue hukum, bèk tanyong lé. Peue meurokok, peue sering meurokok? Meunyoe meurokok mantong, na peue? Oh, biar. Nyan ada cara. Nah, mana? Sering merokok, nyan dua boh. Kalau sering merokok, dua boh. Peue dua boh? Na mengganggu kesehatan? Keu lé dokto, beutôi. Nyoe bak rukok jeuet piôh. Pakon? Paru-paru ka lagèe peunoh. Rokok dosa. Nyang meunyoe ka sering, meunyoe sering merokok, ka meupeunyakét, dosa. Tapi meunyoe sering merokok, tidak sesuatu apapun mengganggu, nyan makruh benda. Rukok. Meusiap peugah desya, berarti tiga pih ka tuléh. Darurat macam rukok, tiga rukok ngon kan tu. Malaikat beri dosa. Ya, ya. Karena dosanya bukan karena najisnya, karena hana najis. Pakon cit desya gara-gara akibat. Efek jih. Sebab na barang desya ngon jih, na nyang barang desya ngon efek jih. Arak nyan desya ngon jih laju, kon ngon efek. Dit le saban. Sabab barang-barang laju najih. Mabök hana mabök, arak nyan teutap desya. Hana teujoe efek-efek jih. Pakon? Karena lam ayat geublaih khamar. Tapi meunyoe rokok, efek saban lagèe campli. Campli ka na efek cit. Jeuet keu luka lambung. Man jeuet keu ureueng ka campli, bèk-bèk, campli membunuh. Ka hanjeuet bagi ureueng nyang ka luka lambung daripada sampai dokto, nyoe bah hanjeuet lé keunan, peugah-peugah, Pak, nyoe campli payah hindari, bahkan luka lambung, dosa beu campli. Kecuali kadar nyang ubé. Tiep kaméng haleue apa hana? Haleue. Ikheun dokto, nyoe Pak, nyoe keuneuk si kaméng meunyoe dudoe darah, meudipan maté. Haram si kaméng maté. Makanya, nyang mana jangan mengharamkan secara mutlak. Rokok juga demikian. Na mengganggu kan daripada itu? Ah, ka haram. Hana mengganggu lah, mengganggu. Baru apa biar saja. Nyan surah rukok. Ganja tetap haram. Karena hana mungkin piep sigoe hana. Teutap piep beuna reaksi. Istilah awak nyoe keuh bri ék. Meunyoe bri ék hana bri. Pakon? Karena ganja pertama merangsang saraf-saraf, walaupun na ituléh cit manfaatnya ada, tapi kon ngon piep. Ngon taruboh, taruboh ukeue jeuet bak meuti. Piep, ka troh bak efek, artinya ka ié, nyan akan merusak saraf-saraf. Sehingga bak saboh saat tanyoe hana teurangsang lé sapeue. Mi hana di. Hana meurasa sapeue. Mati rasa. Mati rasa. Ya, ya, hana tanya. Bahkan lagèe nyan, nyan membunuh diri. Jadi membunuh diri bèk teubayang tanyoe, droe-droe kan. "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah." Jangan kamu campakkan dirimu dalam kebinasaan. Phom jih buet nyan jeuet poh droe. Maka meunyoe ka ikheun lé dokto, coba ini. Nyan ka wajéb piôh. Tapi meunyoe hana sapeue-sapeue alam, biasa. Ya, makanya meunyoe menurut Wahabi, Muhammadiyah, tetap haram. Hana keunoe geude. Ilôn hana keu Muhammadiyah, keu Wahabi. Lôn peukait, na mudarat ka? Ya, haram. Hana mudarat? Hana haram, hanya makruh. Bak rukok. Bak ganja, meunyoe ka ié, ka haram. Maka ketagihan sampai troh bak ayat merusak saraf-saraf. Oke, nah. Wallahu.